الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wara terinkandanon da ma da mancu kuɲi yugu yaxaru lemunu xiri sugu sere dallanto sere kurumbo. O da Alla ɲaga suda, o da duwawu munda suwa, lenki sibiti banan xaso ke a tampillen do karago ɲa. Hijiriyan na 1440 a do sina bane ke hijiriya wureganu hobeyi, o da ko ken fata wata hamande. A ga gemu lo 15 août 2020. O ga taxu tampille ke si o jabinden kamma ho ladan moxo. O ga Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala ti toxonun po sirunga a di maxankutun po kallanko. Na silamin pure gelli baba Adama ma lenki dan ke kota ŋiɲe ke fakkanni fureɲa teb. La ilaha illallah. Turu ngana kiɲaxay kota be a kiɲaxay xa Alla kota wo kota kallema de kayan xana ke ŋiɲe kamma a ga soro ragana bakkodi. Soro benu Alla ga di saten timmandi, sere su ga bure ke ŋiɲe wure Alla. Gelli baba Adama moga kota be lenki dan ke sibiti. I sankontentang. Bo a ɲimme ti fonta mo xanga. An ga biranten cu kontintu. An ga furen cu kontintu. An ɲaxen ga jangiranten cu lew kasoranko. Koni ke Alla ni Alla. He, ho anta mo xa ke ŋa lew. Huru benu ga buri, i kontinga Alla maxa. Benu do wattenga sikki daga sakka, i kontinga Alla maxa. Benu ga kasonga, i kontinga Alla maxa. Benu do hamminga terene. Hammi ke giribire ɲama kiɲe, maxa simma yaxen tanga, billa yaxe ɲana. Fonta moxo Alla yi, awa fotu kebe haranga ma ko an ga da simma Alla watu. O da Alla ɲaga fure su ga ke ŋiɲe wure silami a yugu ma yaxari malimina maxiri simma hatan xulle hatan bin yelli Alla nga ni nema. Yella nga ni nema, neman joxi kamma, sere be ga torandi an na boga kamma. Sere be ga torantonandi ya Rabbi ya Rabbana, yella nga na toran boga kamma. Silami su ga sakka watten texendi Alla, nda ɲaga tan toxonun po sirunga, an ni girindi, an ni kendendi, an ni saga jamanga, bi haqqi kun fayakun. An ke nga na pari hoho ɲa nantini a ta ɲa, ken na xusa ɲa, silami su ga kasonga, ayugu ma yaxari malimina maxiri simma ya Rabbi Alla, yella nga na bagandi, hoho gani silami mumini ɲa Alla, i junubunun cu buruxa lew, an ni hamminu njara, an na xotan bogi kamma, an na nawoye ɲankandi kamma, a do tenkoyen do deje, an na fitnanun kari kompondi, debundi, jamanundi, xabilanundi, yaxikanundi. Seri su ga da duwawu mundu o da ɲaga Alla tan toxonun po siru, a da maxankutonun ŋa su gan kallanka, yella nga ni kamannu hammi ke jara. O billa garno ke su ku jabinden ŋa tampillen ke su won jabinden ŋa lenki sibiti ke. Groupe yogo wa France yaxaru nuru ɲanda taxundi a toxo ɲani Al Firdaus. I toxo ke din kadi. Firdaus. Sitti be gi maxa toxo ni ke Firdausi. Yugo o wojunu laganani yankande di a do fatawanu. I ga konno, mi ga gaja birenu do fatawanu ku yankande. O ga ni warata, ke ga ma kori ke yani yankandi, ke ga ma kori ke yani yankandi. Xa ga da yankande be yaqi kay katta xora xaran fuleyya, xa ga da men sansi be waray. A da jofandi nga nda terinka, xa groupe ke yimmen da, mina wutu ta Mariyamu Njaay, na mbugu mu dere, on fait. C'est xaran fuley ke tadi ta, comment ça s'appelle là, ta Mariam. Pourtant, tu n'es pas mon tata. Moi, je suis votre tonton. Na mbugu nan daga sitti ke, sinin xilli tonton njangana, wallahi. Je suis votre tonton. Nda xa sitti ke damma da mancu kuni gelli sere fana ma sere lagare. Yelli Alla gano da xa dema xa sitti ke. Arna tallan cabatindi. Na jamanga bondi. Alla no da xa birando silamaxun kamma. A do soninkaxun kamma. Na ta xa dangani bon courage et bonne continuation. Xa continue ke kamma de. A xa na me kafu dinan kamma, a xa nuye kamma, jamu kamma, a xa yaxarin duru. Xa na sittunun terinka, a xa na kisonun terinka wala, a xa na beresunun terinka. O duwa xa su dangani frein, o ga na Faransi mobe ko fotu ngani, a xa no corriger ma kundun beti. Wasani, o ga hillandi be konno, n toxora Ali Cissé, nati Haji Baye Cissé, na mbo garawali kantore Espagne xeruna, an ga ra a xa yaxare be duwawu mundo i toxora. O da message n terinka. O li yaxare ke o jon terinka, Alla ga na hammira hikke jara. Hammi kebe ga da ke yaxare hammin toxora Ali Cissé, To wo duwa ŋa da siti ke dammancuwa amina lagana. Alla ga na hammin jara na butte murana kisi kanu ho. Nkallu Safara Jallo, Safara Jallo, na mugu Bulli, Murtani. Gidi maxa Bulli, an xa ga da yaxare be fara na gu ɲofandi, matumantale ɲaxare ɲa ŋuru ga daga ba, ga wuru bakkay, o da Alla ɲaga jalla wa ala, helli Alla ga na le ɲaxare ke sagandi kattay, na hammira hinjara, na nowe ɲa ŋa su da ŋa ni lew xo ga da ko moxo be, o ga naxatandi walla sikkandi be konno axi yaxare tana. Are men pay sino 17 kota be ga xo lenki, a ma digamu harta bana. An ga digame su konno a wo mukku, xaranta njabini. Naam, lemme ke ɲa indi kappe. Keta a ga da xaɲu, yaxare ke da xaɲu na woto ɲa xobo, an ta hari gol ɲaŋa de. Xalisi na a gi kitana fonne fonne ta, a da xaɲu na woto ɲa xobo, ken na hinu ne wonde maxa badi premier ɲani. Sakka lemme ŋa maxa indi kappe. A do yogo do woto xo be lo me na xa ma, i da ro me na xa sitti ɲani ba ma. Internet ke dan kum moto xobo yanda na ko sa xobo xanta me kamma, a kamanti 2000 euros. A da xalisin verse igon kontunŋa, igon do xalisin na. A ma wotiri nkina, yaxare lemmen pay sakka maxa keme moxon dambe. O da Alla ɲaga na ma toxora. Mama, walla gina ɲaxare, illi Alla ga na lemme ke sahandi an da hina, ke ɲan xoto fofo dambe. An ga tan kuyu kebe, yelli Alla ga nan kuyu ke koyanŋa, xo an ga da wari moxo be. Nan lemme ke digamundi, na saha ɲaŋa da, nan toxi kane, hammira hisunŋa ya Rabbi, yelli Alla ga na ra ga na jara. Ke fayana be ga Alla ga nan nambara, yelli Alla ga na ŋaɲari bogay. An dan ke 2000 euros, Alla ga tu an palali ɲani, yelli Alla ga na tammun caga ŋa ti Alla hormanda barake. A su'alul awwal. Ke su wana be gi ŋure yere. A ti keni yaxare ɲani. I ga na sumu laxandi ɲanga boni raxendi buru. I raxe ke fakka laxandi ɲa i ta. I ga na ɲi hari sallen noxondi nanti xo ni raxe ŋumi nanti waxaranŋa. Laxandi ganga ma mulli a dokkini ya, kuna ta yerna ya. A yerani ya. Ken cabo da keta. Inta xi raxen bakkame. I na xara salle ke noxondi ti sondome. I ti na ke ɲa tirindi ma fo way aljawab. O na tandangani jaabi ŋa shafaki Allahu ajilan. Alla ga na sahana ŋa nda jowoye kamma. An do watunten culew, ke ko do torono ŋa, ke droit ɲana watte ɲani ke. Laxanji ŋa saral ga na xanan ke ɲama ke raxey. A droit ɲana watte ɲani. An na ho xa tun kambu, piti kola ke. Wa ken jiren ni, hara gane ho xa ca danginte, i ma xanu yaxare ŋa ay gana. Ho xa ca danginte ke ni go ɲaxale bo toxe ɲani. Toxe ɲana ho xa ca kuy. Nga hillandi be ko nanda kebe kundan pagara ko. Fo wa ke de, an dan ke, haga ɲaxan ke maxara salle ke diya. An dara gana. Na Qur'ana xaranŋe ke wurundi an condo men kamma xo na simmata. Ay, labudda nene ke ɲonkeya ti xotte key. Hari gundo ɲagani fanno an nene ke na ɲonkeya. Xa na simmata an condo men ŋa, maxa ken dabari. Gellangara sallu benu salli ken moxodi. An tuwa xo gama ɲaadi o simme maxa fontanŋa. Xa ken moxo wara. Sere be ti lankaranŋa. Alla xa ni na ti wa bakka na tuppadi, surtout an ti sume ŋuccen pakken bane yani. Wa su'alu thani, ke su wo hillandi ɲana yere. Mata akhuhu fi Gabon. A ti gida yaxin ɲan fati Gabon. A da ɲi da hamame, tongan puno 20 sime da mame wari. A di ma ga hamame sirin kamene. A ga ɲi fatini dimma kebe i ma wo birene. I ga di ma tele ho kota be, i ga ɲa fati yan konno ba yan fati ma kanu. Nde sani ke di yaxanji, i ma xa di yaxanji. I ti ma da, insha Allahumma duwida. Alla ga na no woyeɲa, me ga daga sigi i yaxe ke xaburanŋa Gabon. Me ga daga sigay, wacca i ma xa haga fati. Iyo, ken palle yani ke ga ra mugu kuyi, o fata wan noxondi, o ga tini an ta daga na sere ga furi ɲette, katta xabura i nan tan daga xabura jura. A da ɲi ke xa da ke xannu kini i ma. I da ke lahidu kini i ma. I tuwaxu ma ɲa yi. Hari bi keta, i na golle ke dun karandiya ba, i dagi axi ke xaburan ŋariya, walla i maxa daga ke su ke ha yere aljawab. O na ti axin dangane jaabi, rahimallahu akhaka wa ummaka bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mawtana. Hilli Alla ga na hinna ma da ŋaxi ke su wa ti Alla hinne yurwante a do silami hurencu lew wa saniya. Nga hillandi be konnanda wa ɲina mo diga men pahamu, walla wa ɲini an na mugu kawanda na tanay, wa illa fala atadakkaru annani qultu dhalika alkalam. Nti wa gunta yi nanti nda ken digame ko nan tanta telle, sere na fudi ɲetu katta xabura yi nan daga xabura jura, ko i mati miside ɲa de. Gella gana nga da miside ɲa mugu, an ga trompe an ga da ɲa xabura. Hadise nga ti an ta daga na sere na hudi yetu. Nanti harni salli miside tana da ganta misidi ku sikki, al Kaaba do faren xalle, alo Palestine xalle ke Baitul Maqdis, xa ga do ku futu, mpayi mpudi ɲette, nteguwa, nan daga salli miside tana ku heti, ke kabantenni, hadisen de la tashuddu rihal. Xa maxa hudi ɲetu a ganta katta, o misidu sikki banu be. Benu ga balla juma ŋuɲiye ŋa, i na xusati wa juma ŋuɲiye lagana, na luxu luxu ke hadise noxonni, ando Alla na xa sexi. Juma ŋuɲiye ntongono kedi kammaxo. Juma ŋuɲiye, xa daga juma kurumba ɲa ŋuɲi ta, xalasi xa na sank, sere ma hudi yetu, amma giri salle, an ne, an tinda ga sallino, a ke salle baraje ɲambunu ke, ay, kundum peti, kendo kenta meda kille, a ga ɲa xo ke wa kin Makka, ke wa kin xenna. An kene sima waɲi nan bakara ke ɲamugu. Yo, xa nanti n ke ti an ta daga na sere ga hudi yette, nan daga xabura jura, n kino te ke diga me nan da wuri nenen kamma. Ama duran kabe ke, sere n pure ŋa debe yogo, an nan giran nan daga wari, pakille men ta intu wa gundi, wa su'alu thalithu ke su si kandi be gaye, ibnatu khalatihi maridatun bi rijliha. A ti Isa ga tugun nele ɲaxare ɲa watunten ni tara ŋatte an na raga ra tambindi buro. A na nangi nangi a ma saha kita. Fabe ke ɲi ga da yaxindi sere be a ra kine Allankuye ɲa yi. Xa gella ga wati bane ta watte ŋa kiɲe kera xey i go ke di yimme mboga wure. A di xollon, a da xollon ta xa yimmen. Ke ta saxa tugunne ke ti wa duwawu mu, a da saxa tugunne ke wo jonɲi mexe kattoyi. Nan tona terinka, i wa duwawu muru noyi. Awa, ke ta ke i da ɲaxare ke a faten karay buru. Ta waɲi ga da ken gemma, a waɲi ni Alla di, o nta xona Alla terenka ti xerinŋa. Gella Alla ga na a ken gemma xa ke xo inta xa yaxini. Alla ga na kiti ke ɲa, alhamdulillah rabbil alamin. I da duwawu mun noyi. I le ɲaxare ke Alla na saha ɲa ŋa da, a do kine ŋa da ke hammi do ke toxe be do ke diminna be radi. Ma Alla ɲi de ma hammin na jara al jawab. Wonati a jabe ŋa axi. Rahimallahu abaha bi rahmatihi al wasi'ati. Bawa ŋa tan jaxa tugunne ke le ɲaxare ke habara yaxindi Allankuye fabe ke me fati kota be ga xo lenki. Yelli Alla ga na hinni habe ke na kumme muronda da. Hado silami huren julle wa sani yanga hilandi be konno o duwan jaxa tugunne le ɲaxare ke da sahanna Alla maxa arna saha ɲa ŋa da. Arna saha ɲa ŋa da, Alla ga na sagandi moxo. Wallahi, Alla ra wa tuntu sahandi, kumma sima nanti wa sahana. A na jangiranto sahandi, kumma sima nanti wa sahana. Hoho ama Alla ken kaɲa. A ga ma para ɲana kota be ta, an ta ɲana, a hoho ga ken maxa duran pakati ɲa. Xa nan ta korayya. Ayi, nda Alla ɲa ga ti sembendi kudura le ɲaxare ke. Alla ga nan caxa tugunne le ɲaxaren cahandi, na hammin da ga min jara adima. Ke hay keto, hammin koto kay, a ɲaxarin, a ɲaxarin ma, a ɲaxarin dumbe. Alle men pa maxan kompen. Watten pay, kinen paga da wara. Hari yaxun tanŋaxu ke bane kotti, i na yaxaren ŋara, kinen na yaxaren ŋara, ken ŋa se hammiya. Sakkanta watten ga i ken noxolle, a raga Alla jalla wa ala. Alla ga na saha ɲalle ɲaxaren dangane, Alla ga na xa butte mura. Wa kullati fammina fi kulli nazilatin lutfan jamilan bihil ahwalu tan. Alla ga na gutta xura sile la ilaha illallah. Alla ga nta lemme ke kari kundure ma toxo. Alla na saha ɲaŋa lemmen na, na tarantugon boga i na sahandi kan. Alla warjaxa yugo sile tane diga mbaso a kina, Alla wa ken na banna ɲaane. Wal hammu an kulli ma abghi ashghalani, wa qad ata khadi'an wal qalbu munkasiru. Insha Allah, thumma insha Allah. Malla ga da saha ɲa lemmen da ma ga da ku taxura mulle. Nga hillandi be konno, walla nga sikkandi be konno. Hancaxa tugunne ke da hinu benu ga de mana ke muɲini, ke xotenni de, a hammin ga be, a sunon ga be, an kina fati, alle men paya maxa kundu, kine ɲilla walla. O hana be ga de mana ke raga nana muɲi, na de ma muɲini ke xibare kamma, a na tu nanti, an ta tu Alla ga da ke saxadire men kamma ti hohoy. Mi arjana kide sabun na kiyadi indatu. Wa thaniyan, hillandi be ga de mana ke raga nana muɲina sabarna honne buga ma toxenga. A na tu are me ke dan ke taranga tempa su jinna nga tey. Wa thalitha, hi sikkandi be ga mpasi, sikkandi be ga de mana nan tabari ke xibare kamma. A na tu ke toxe be hayi kundu kinen ga da wara. A kempa sangunta kinen na wara nan ta jeni. Ke be su watu kat na di kine ke haga baray do wattenga daraga. I gon cuhe gara wa yaxaren gara dene wattenga nari. Yaxaru kudu anga ba muɲini kinano nga na wati i na tuwe Alla kamma i na muɲi. I na saxamo yaxunu mbaga o guyugu diren jigita a na yaxaren gollon daga yimmen. Keni golli toxinte, golli mamante xa. Ken pasanŋunta i ga nti kiinen da wara bawo a jeniya. Bo ken di yagu ɲa, ke xa hati yagu wa wattenke, seren nta walla duwa. Warabe yan. Hina xa tandi be gande mana. Mungunu ke xibare honne, an ta tu hoho ga xibare halle. Koni ke Alla na hinun tuwana ŋa. Wa khamisa. Hi karagandi be gande mana mungunu ke xibare honne, an da lemme ke. A ga na tu de ke ni rakuto ɲa yi Alla ga da saha nan ta ɲaana ken bire duna ma taxu. Hoho wara mani ke bayini fo muɲi bane kotiya on cabariya. Wa sadisa. Hi tumundi be gande mana muɲini ke xibare. An na tu nanti kebe kundo an ga di ke moxon pasanŋunta watte ke na lemme ke kita na ɲi an ken xanta birene. Amma ta habanta birene ya. A xa an ken ŋa birene. Ke kundun nan pasanŋunta an ŋa ti a na an ken xantano a habantano. Homa tallan ka hama ga jaxasinŋa. Ke a ma ɲa hoho dambe yi a na ti ma. A ga na hinun koyi me. Alla ga na ga yaxanjen cura. Wa su'alu rabi'u ke hay keso na ga tandinŋa sadiqatuhu. A ti i me sadiquhu ma'a bintin fil haram. A ti men ɲa ɲigo yogo wa ni a do yaxanne yogo wa na xanaxun ŋi naxa. Harbi wa hinna dome, a haba tugunne xusari, a haba tugunne be da a baga saxe hawe, ken ɲa hagari, ken ɲa xanne mundu yaxun ŋa. Yaxun ta fi a ɲeme, haba tugunne ke maro ta yi hina de, xa harbi i me ɲaŋe ke do yaxanne ke wa hinna kontakten ŋa wa hinna dome, i ti na haba tugunne ke dan ke yaxu wa tirindi gella ga saha ma ga ma saha. Allahu akbar. Hey, xa ku mati xana xa ku, an me ɲaŋe ke xibare ke a tirindi hina. Haba tugunne ke xalle ke manna ke ŋa, an me ɲaŋe nan kana lay. A yaxannen nan kana lay, surtout gana tu nanti haba tugunne nda mundu. Xoron maxa ɲa xoron jamari. Koni xorona hoye toxo, hey, amma xa daga hoye boxo. La quwwata, an bille ga tirindini hina, tirindindiya. An me ɲaŋe ke do ke yaxanne ga dome. Ken kiten ni maniya. An xa yinme wa ken kiten tu. Waranga nindir ni tiniya, an yinme wa ken kiten tu. Haqqille men ta yaxu ke. Yaxanne ke an farati nan cagen an farati. Yo, an dunŋe i gonda an ɲaxi, an do kelle men ŋa tolaxu ŋa. Gampi, an na lo juru koni xa yan pi maxa, walla ken ganta an na tonŋun ko yaxamane, ngasi ken ke, yan pi maxa. An patugunne di mundu ho, an patugunne ke tuwaxunte ke di ho. Ama harame a ken na mundu, hari sere ɲimme, sere i go do yaxare ga na ɲi dome. An na mugu de, masha Allah. Are men do yaxare wa dome, walla i go ke me do yaxare wa dome. Are ɲi golla ke ɲaxare mundunu. Ho wante yaxu ke de. Gada xanu habe ke wala mi na baga baga lemme ke yaxare ken ken ken. Yam pa ke ken diya tan. A na ko a ga na duxoto a kamme ɲaŋene ke yaxare ke mungu ke ya. A ga lahi yaxare suyi a na ko. Ku yaxaru ri moxo debe ke di o yutu. A ga daga na boxota yimme ku do yaxare ke maxari kajeni. Xa ga ma ke tu ho kono lemmen ken dali. Haben do yaxare ɲi dome. Lenɲi gonday ke ɲaxare mundu. Habe ɲa hay here ɲana. A ni heron xara xa yaxu ke sahante ɲani ke tu axun dali o. Xa ba tu ne yaxu yaxunta sahante. Amme ɲaŋe ke an kanallay. A na wandi yaxare ŋara. Wa su'alul khamisu, ke so karagandi be ga yere. Tazawwaja ammuhu ummahu ba'da mawtihi. I haba tugunne, a ti i haba ni sere gore ɲa yi, modu gore ɲa ni i haba yi. Ha fati halle i haba tugunne an da wutu. I haba tugunne an di ma wutu, i haba tugunne ke kuna, a ma i jamu koyni kay. A ɲi katta gunnen di katundi xote. A ɲi walla golle, gollu be nu ragantey. I ga na daga suwa, suwanguma dinkana ke ɲa kinni ay mere munku, masha Allah, wala quwwata. A ma i jamu koyni ma gay. Ɲi ni ma kattata, kembire ke, i ke loxo ma xoro. Ko tayi go yimme siginte a gi ma katta, a gi ma katta, a gi ma katta lagarunga. Mi ma ga xenna wure. Imme lina raga. Na girndi ma kamma. I ranta fo ɲana i loxo. Gelli ken kote haba tugonne xonna xolli gijimmen. Kota be ga xollen ki haga xoro, i wa terranga, i wa naxa hanqeni katti gidono xa hari goro jonko na xey haba tugonne, i fotu fede, i koriya. Hagare kebe suɲangi ke, ke maxi toro xo a ga di ma kati ya xanjero kuy mi ma ga xenna wure, mi ga daga na wuti ma kamma. Vraiment, franchement parler, i perd rien faire. I ranta hoho ɲani haba tugunne keda. Ka ke naxa hanku tenge yirwa ken dabarni xo be su moxo. I ti na ke ɲa tirinde aljawab. Nati axi ke dangani jaabi nga, rahimallahu abaka bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mautana. Ayna hinnan paba key ado silami hurencu lewwa saniya. Nga hilandi be ko nanga da xibarun ko moxo be gelli a ganani ga ɲa kunduwa. An bati ko na golle magemo. Woni konta ɲa lemine nga dan xoro. A ɲa xiri se nga dan kara. Haba tuguna gab moxo ɲa hay ke ya. Yigonu xalle marande he xonnaxu ɲaane, xo ga de ma konno. I ni mere muɲa modi lemmu, xo xona lemmu, i na kuɲa talibo do xara lemmu. I mere mu, i na kuɲa banna lemmu, gidanu lemmu, xo xona i na kuɲa bara ɲinanu. Yogonu xallen pe mare, i xonnaxu ɲani, xayintatu, kolla wa Alla gotono. I kumpay ke xonnanguma be saxa kundu, ke hay an ken talla ɲaŋundini. Korosindi ke, a ga ka sudi hoho ga ɲi ga sangati gida lemmu ɲayi, ni mere muɲa, xa xoxo yani, bannan lemmu, i ga xoro ay mere mu kumamu, i ma moni bagandi. Inta moni bagandini, Alla nta sere me wulni, Alla mungar ni soyi. E gemi Alla ni sere bani a hoy. Maxa be an ken gida fati. Man xoxonen fati. An nan xawa kuɲari matanni warati me imbono. An nan xawa kuɲari ni xotondi Alla munga. Walla manna Alla mundire mun. Amma riga ti lemunu kuda ngani. Awa, lemunu ku haba kara ɲa haban kara. Hoy, lemunu ku haba kara de. Ay haba kara paki. Hinne entadi. Kenni ganniya. Sabariyen ŋa di, horaxun ŋa di, yerewuraxun ŋa di, banaxun ŋa di, xalasiyen ŋa di, haba tugunne, i ka xore, ka xirisi xore ŋa na kara, haba xore ŋa na kara, ya ti awa, keta ke haba tugunne awa, lemunu ku haba ma kara, a ɲa haban kara, ken na ken golle ɲana xo ke moxo wa, xo kiye ke wacce ke fay, annabi ɲimmen da ke kabo maxa, nan to gori ɲaŋano xar lemmo, o maxi killi hinni golle be ira ganta dangani, surtout hoho maxarin pate ke tewondi xadi, a ga damma katu a ɲaxa ɲero ma maga xenna wure. An da ke wari ahi. An da ke wari ba ya Rabbi. Ha? Subhanallah. Nda nda no debu ku taxo moxo ke ŋa na Alla teme se xam paten kallanga. Debu ku mun nan xawa sikini ku hindambu ya. Parce que on dalle tampiyutu. Xa dugu mun kara ke wa kentu. Awa yaxari ngabe haga ken ko de xare ko da message liti. Daru, ku fo tawnu kunu nga ɲi sahana, nda sagande katten tana ɲampi maxan pate, nda, a message ke lantatim, a ti ma, i haba gana ɲi ma katta, a na katta ti sase ɲa sase. A be gana sase ɲa kutu itte, itti ginge sase, a be gana ke ɲa kutu, a na sase ke dingiran pakken bogay, a kitte ke ragandiran pakken bane, a na ke ɲa wuttu, a na ke ɲa bakke kuro, i kitten na lagandira kita, a ni yakken katta ti ke ɲayi. Ando Alla naxa axinu. Sa hinne ɲani ke. Silamaxu ɲani ke. Muslime, yaxare ga moxo be. Xari Qur'ana ga tin kati, a ti kunduwa. Ke yaxare muri kotan kilu nga ɲimmendi. Ni na du ɲamin ta duni. Ho ɲini yaxarun katta de ga di kitulla gani xoso. Xona me ɲini hankannen ŋa. Awa, an ke nan ke xibare sasa kundu axi, nganta njambana, nganta gare konnanda, ntan cigini nan car nan kane, xanna tanda an ŋan cagondi. An butte ŋa na kata kinna ŋa nan ciro kattey. Marhaba. Alla wa yampay munda no hotallan kapanga. An ga ma kata dangani, an ga ma katu goro, har goro jonko xeni keda. Pakille men tanga de, junubun tanga, xatan tanga. Yenagi an ŋan cubanden. Wa su'alu sadisu, kesi wo tumunu ɲa hayeran kunne. Yaxambanu ɲandi toro. A ti nga hoho kondo nga tini yaxambanu ku toran kasa wo yaxarun kamma. A ti nga hoho konna su tongu. I kunga dingira bey. Alla watu yaxambanun di toro. Irbi attayi warindi kan noxo ɲaji de, kambera noxo ɲa, gelli, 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 ma wurongan xaso. I ga attayi warindi. Hari Alla manan ki xaxo kamme nga nari kota be woliye indaga saxi yaxamban kompanga de. I hayrono i kumma xa i kompo ko adi jimbange ŋure, pala ŋure. I ni attaye ŋarindi, i hunga saxa kompon. I kinawunda ke ŋari ya, i wa walla i kuru, i ma pakille meko. Kota i ko keda koni i kina la, i kina gari. I ti, a xanta hi sehene ku yaxambano hindi. Ngana mukati ɲaxaman xolle, i na i ɲaxamen cu yiga bakki wure, ti manna ke wari keda. I ti kina la xanta sehene ku yaxambano la. Awa torandi ku maxa de, a ti ya ti dangan cumpu kutuye be, an na bogiya. Lenki mangara ke digame konno, ke hay anta sikkandi. Awa i tanna hakku toxo. I kumba i ke toradi koy. Kinanu mbara sikkiro golle ŋa, yaxambanu ŋarni sunkay, mi jimbangu ŋure. I ni attaye njogi, i nta daga na saxu, ma haqqati be ga ni saga. Al jawab. O na ti axa yaxara nga ni jaabe ŋa. An ga na ko moxo be gelli kundu ɲa ga ni tut. Ke ni toɲaŋunde ɲa. Yaxambanu ku da xa toɲa. I di sagon dabari xammi kun jaragi, nda xa kinanu wa jaragi. Serin na ɲaxen ŋa keyi. Yaxambanu na daga hara ga na ɲi a ɲimme kalle mu ɲa keta. Yaxambanu i ga ma yaxi, o ku hama yaxambanu daga na sunka yaxamban kompo ɲa, walla berandi. Walla gallaqin kompo. Manna xa daga na sunka yaxarun jimbange ŋuri, wa saxa kompo noxondi yaxarun xali yaxari ɲaxinto. Axinu. Ma hi wara a yaxari gandi ambure gay. Ho, ma ho, ho wara yaxambanu ku. Nda hingana xa kinanu way. Yo an kina ke ɲawi ma ɲa hoho i tanga hoho sumbukutiyey. A ke sumbukutiyey na ke maxa ke. Ke ni biro nanga la semene xo yogonu, a ga xo nanti manna yogonu wade. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Yaxambanun na daga sunkan ɲaxen pere ŋen ŋure. A ra nta bakka sellanŋa, i na bitta, digan xanne, i ni ɲaxamen cu i ga bakki wure, hari kammen ga na ri nta sankini. An ke ma ɲaxen ga ra, an xawan ke ɲimme a na ɲaxen cama, ken digame konne gellanŋa ɲa yigoy. Xa ɲaxen ga na ken ko, nanti ken xa yi boni manda, i ga xonxa. Suxen xa. Nke ke maxa yigo suganta suxunu. An ke nan xawa an taxe bakka pantalon ken diya. I na hemme ni mere nan na yetu. Moxo yeti ke. Responsable ten xa. Ken ɲaxare ga na hiɲe na ti daro yigo raga. An na ta yaxare ke wara. A ga na wara jaxi an palle. An na ti an malaha. A na ɲimme ga na jeni ke sabun ci wari an kura kamma. Koron maxa me fitna. Sere nan ciga ɲigi xoran cigira. Ke a na sumpun kutunu ke kundu. Ke a na sumpun kutunu. A ken da su sumpukutiyen tu. Sumpukutiyen ni ke. Alla xosen ga ɲanan kan noxondi. An ga xo sere be ga daraga na golli. Suxan bali. Ngera ke ta kapatay. Wa thalithan ga sikkandi be ko na gara axi yaxaru. A ga hay muɲini. Xa demandanu kunu xa kinanu wa, a maxa manxore, a ken ni yamba ga ɲa ke ay an kenda. Xa muɲi, xa daga kitun koy Alla yi, ku yaxamanu torani, boga xa kamma, Alla ro kenda banna ɲa. Na ga ɲamarni ke ɲa, nga ga ɲamarni hotana be yigana attaye kina xa maxa mini. Yugo mina korte ɲarno attaye ken, walla dronk, walla huyu haya. Yaxaren na mini tan xenxe, i ni sagonda baranga. Fala quwwata illa billah. Ina, nga ga ɲamarno hobe taxe xadi, ma sha Allah, wala quwwata illa billah. Xa maxa kallungoran cange maganda xa dinaxa. An ga nari yangari kuɲe danga nan daga. Maxa dunge sange hoho ga bakandi naxa. Turungu ɲani. Turungu ɲani. Aw, wa su'alu thaminu, ke so kabondi be ga, a ti gida ya kenyam buttiya. I ke yani kan. I gida ya kenyam buttiya de, anti kuɲini, i ke gana kuɲi, anta seheni da, ken maxi toro, i yimme futta ɲa, ken xa butu nan ka hay. Ken xa butu nan ka hay, keda ken ke fayda hillu su butiya. I gani yaqqe ke mulli ngara hon karanga kundugo i da maxa masala mana i ma ken daga ba, parce que kota be ga xo lenki, i da gada hoho masala ana kiɲene gida yaqqe ke ya. Question ke a ke ay de. Ana famu. Al jawabu nati axi nangani jabe nga. Awa, a ga banga be serengida yaqqenta buttanga kundu ani pour ariɲindi tu. A gani hoga ma passe xanaxa. Yaxare, an gida yaqqen na mbutanga kundu. Antan kuɲini, an gana kuɲi anta sehe nanda. A ga banga be yaxaren na ken dabarni sabu ɲa kamma. Sabu hana, hana, hana be yaxaren ga nga ba ken dabarini kinen xoxone, kinen xoxone ngana tolaxun koyay. A ken xa ɲa yaxarin tangante. A ɲa yere wuru, a ɲa kelle hado, a ɲa silami yaxare. Anta mundana kine ke xoxonen payiba, a na xusa butay. Matan xalle kini kenga de, mbayi sabuni ɲa ko nan na keta, giden ɲaxen ga buttu, kinen xoxonen ga hobe, a sabu hana, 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 a gana tolaxun koyay. Wa thaniyan, sabu hillandi, a gana ya a ga tu nanta yani di kina walla me. Arabu tanga. A kina wa serranke ɲana kan. A ga tu ke tan gira, o kena, o kena, ho gana ɲa kandi, tonguni ba, gareni ba, a ɲana ko ni kina da, i kina la hi halle ko iniya, walla ma ɲani di kina ma walla me, arabu tanga. Wa thalitha, sabu sikkandi be yaxaren ga ra buttu kinen xoxone, a ga na tu nanti kinen xoxonen ti toxen munda yaxu key. An gida yaqqen ga na tu an maxa nan tanga ma kori i maxa toxo yaxu key. A ra ntan xanna, a buttanga. Warabiya. Sabu naxatandi be, ga ɲana sabu nga yaxaren ga ra buttu kinen xoxone. A ga na tu nanti kine ke xoxone ɲaɲa sabu wani kaba daga na terra. Yani i kina da xanu i ni de nge terra nga kinen xoxone ɲaɲa sabu i ga bayi. A ra ntan xa xanu. Wa khamisa. Sabu karagandi be, yaxaren ga ra buttu kinen xoxone. Yaxare he ga na ɲi tole, sangana, na bakke ɲamunda. Kine ke xoxone ke ga na ti in cigida manca kundenga, in cigida manca kundanga kedi, na kaba tolaxu nga maxa bogude be ni sorona maxa ra halle. A ken xa yaxarin cangana ɲay, a ra buttu kinen xoxone nga kedi. An da golle moxon paham. Bon, nke da simma axi, on tangida yaqqe ke xibare ke mulli nga la hon kara ɲa hina, on pammi do a ɲaqqe ke. Nke da simma, o hay golle ke, an gida yaqqe ke ke, o na ke mulli nga ra hon kara nga, an ka gu ɲaxare ke, a ma droit ga buttanga. Nan ka hikki terenga. An xawa kendu, an ga na hay, a kenda tu xibare be ga pasando, an gida yaqqen na. An xawa na konanda, Nanta ga butangale a ti ke ya na xa naxa. Gella ga na ga ra wa konini. Bo digamu wa di kullanta konini. Walla ken ga nta yi, a na suluhun dabari an da naxa. Gelli ken ju ga ma ɲa, a maxa butanga ke, a ɲa nda sabu ka ke noxon. Xalas. Amma an bay digamu nan gidi an yaqe ke nangani, a ken na ke moxo faamu, an na ken na me faamu. An gida yaqe ke be ga ni gella ga na ni an ke ŋa tu. Nanti ku hini be ni su kundu ŋa di ko. Ku ma dangi an da naxa surtout ho hana ke. An ga tu nanti ho ho ma dangi an da naxa. A mulli ŋa na. Junubun ta an ke ŋa keta. An da ku ɲa ma se hana daga n paju. Gella ga na ŋa tu ga nanti ho passe xa na ga da jara. A ga ni ho hana ke ke ɲa ga na ŋa du ke killan daga jare. Wa suwalu tasi wa keso kabundi ɲa hayere. A ti na mugun fata wanga ŋa ti ko jabe. Na jaballo yaxon ŋa ti malimi ke mukku. A tongo nan da ken ko fatawa noxon. A ti ke waroni yaxon ŋa birenu, ma ti i giya ke karo kuwanta bana, ba i ga ra hay keta, giya ke a kuloru na ɲa kuloru bane. I ga do mugin ŋa ŋa ti malimi ken ke mukki me a lew. Bo keta, aha, al jawab. O na ti yaxare ke daga, yonki nan ken diga ma koy nanta haramun teni de. Ndi mare ma mukkuwa, nanti jaba, o ko na ti jabe. Jaban katu tanu kittu, xa jaballo yaxo mare ma mukku. A wure he nanti ma kabante ɲi de, ɲa mare ma mukku. Xa lasili ŋa ni kebe, ho ho ga ni yammanŋe ɲa yaxaren da, a daga na rondi. An bar na toro mboto, ke ŋa na ɲa toro botoye, yangan xata ɲani wo, nan toro mboto, a mamante, yangan xata ɲani, xa bo yammanŋe ɲa ga ni fontay. Iyo, wa su'alul asiru, kesu wo tammundi be ga yere, a ti ga na i fatawanu ku telen kana birenu, i na ko simmugu ŋa tirigi sono. Sunna ŋa na tirigi so, na ta alhamdulillah rabbil alamin. Sunna ŋa ndo sere ga na i me kamma ga na tirigi so, an nan qatil yarhamukallahu khayra. I ga na i fatawanu ku telen kana ŋa na tirigi so, ŋa na ta alhamdulillah. A da gini lagaran kutuba indi yarhamukallahu khayra ba, al jawabu na ta nda jawe, ken ko ta batara daru me ɲani wa. Nge sere Madi Fadiga, France, a ga di n xirini n kuɲi, a ko sakke tirindi na tiri. A ti modi, i ke ga na n fatanu ku terinka na ŋa na tirigi so, ŋa na ta alhamdulillah. I na lagaran kutuwa ba, indi ya yarhamukallahu khayra ba, jaga kesi wo ŋi n kane yimme, lenki ya ringa kiɲayi. Ama wa jabang, no, ama jare, ama jare, parce que o nta me kamma. Iyo, sere be ga na tirigi so, ga na ta alhamdulillah, an nan ti yarhamukallahu khayra, ɲanda kama ŋa me kamma. Bawa ŋa na ken ko, a ga na n jaabini, xa ga nta me kamma ke. Paxille men tanga, a ga ko yogo, lenki tirindini kungi sahana, na kaman ke si won jagandi kattay, ti corona watte ke gari ko, masha Allah, wala quwwata illa billah. Misidun dege, debe yogo wani, awa kunkungi juman jallini, i do ken debe naxa 100 kilo. Kane kilo ani naxa, juma ke i ga na sallini warono arajo ŋa, i kuntoro ŋa arajo ke di, gella ga daga na, i na salli jilla ga i na taxu, i na arajo ke kumu, i na kutuba ke teringa, an da dugu ta birebe, almani ŋa ne sallini arajo ke di, i na giri, i na salli da batte ŋa, nti mode, ke so y a pas de sens, y a pas de sens, ke xa ɲaana kamma wo, ko ne hari ke tirindi. Almami ŋa ma 100 kilo wando ken na arajo n xani kuran ŋa na kuppe xa. Hari nan calli an ka, sere be miside ŋa an kan kara, an daga nan calli an kan ni. Ama ga na miside ɲan. Miside ŋa na hogu bire be sappa ŋa jofu man kan ŋa ke ŋa lada koro. Xalmami ŋa jamane tarana ken teri ŋa ti arajo ŋa. E ken kay kata geme kammo. Wa su'alu li hadi azara, kesu wo tammundi n pay ado ban. Wa su'alu li hadi azara, kesu wo tammundo bananni. Sere di kagu ɲaxare ga ne tiga xusiye ŋa, sere xusa xa ku ɲaxara ɲimini ya ba? Walla xa kontene, walla xa kontene xa golle ɲa. Al jawabu, nta tu ken da xa kun ku, a da xa wari ya ba ga da xa kuɲi ba. Ba ga bange be tiga xusiye ŋa ɲina folla ke ɲanta. Normalement. Iyo, yalla ga na i kuna bo ara wa ɲana, anani, hari holla kente kende, i go sila ki, assalamu alaikum yere, assalamu alaikum. Kende xa kunu, xa kunu tiga xusiye ŋa me. An ŋa n cukanten. A ga li ŋa nda tiga xusiye n jigin na ni. A ga li ŋa nda maxa ɲimi. Parce que an cukulante ɲan. A lo jurunte ɲan. Annabi ɲimme alayhi salatu wassalam. Kota yi go a ga ɲi tanjini, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sahiban danginta a ma kuɲiya. A ma tara ŋani, an ŋani wari keli hala, hati kuɲini. A suxulante ɲani, ke suxula be kullu xa ku ŋayi, ke ɲan xoto tanjiya. Hinu wadi sere wala ŋa na ri yan kuŋa, anta kuɲini. An ga na ri sere ŋa ga haju tugene, maxa kuɲi. Amma ri soni ko ŋa ti kuɲinde, a liŋa suda, a ga nta xo kuɲinde, an ga da sere an dambe su kuɲi, anta torene, a ga nta soxoba hanan kullana, xa na yan bi maxa. Soxoba hana, sere be ga haju tuge soxoba ŋa. An na famu de, Xalas, an na ken kuɲi, an ta munda. Fayana, nanti xa salamu alaikum, ay, jena hana, kumpay mulli ɲogontiniya, sere maxi way. An ga na ni sere ŋa haju tugene, maxa kuɲi. An ga na ni sere ŋa ga zalli xilli, maxa kuɲi. An ga na ni sere ŋa umura ŋa walla hiju, a do ra bay kangame, maxa kuɲi. Iyo, yaxu ke xarno ken babu wadi, yaxu ke ken problème la minna xo a gaba nga be intan sere walla nga na yaxu dabarni. I ga nan kuɲi maxa jokki da xa gollenŋa. Lo juru ɲana xa maxa. Walla téléphone ga na ri an nan giri nan danga téléphone jabini. Attention, ken moxo wa yaxaren torno. Na yaxaren ɲaxun kutu do téléphone do xibare tanayi. Ken na yaxaren torono, a na yigon torono, awa yaxaren torono. Wa su'alu thani azara. Ke su, saka yigon gemmene, nan di yigon nan dugude, mbayin téléphone ɲa jabini, an ga ke téléphone be hina. Kada kiya xollen ko, ken bire, an na téléphone bani jabi. Wa su'alu thani azara, ke su wo tammundo hillandi. A ti sara nan di ma toro. A di ma toro nan cagena, toro nan cagena, toro. Soron cede, i megina ɲaxarun cede. Astaghfirullah. I ma i yaqqe. I habandi yaqqen toro. Soron cede, i megina ɲaxarun cede nanti yaqqen ta hoho ɲano haba yana toro no ata. Ɲaxaru hille ani maxa. I ha kebe di haba ga kori gemme. I da mulli ŋuci daga dangi kaptali, i kaptali hillandi, i da kawu sada luwaye ŋa. Ke yaxarin bane, ken ŋa pappan maxa debe, i debe ke. Xa i hegele hina, ken xa yimme a bugu pappan ŋule na kiɲa bane ke i kore ke su ɲime kamma. I ti billa ga ɲene, i no tiginde al jawab. Wa habe konna na gani jabe ŋa, in kanat al ukhra laysa baynaha wa bayna al walidi su aw shay'un fatrukuhu indahu hatta yaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Yaxarin pana ke be ga pappa maxa dono, a ga na fo ganta a do ken ken naxa, tora ganta kamma, a ganta torono, a ke mulli ŋarano. Yo, an maxa daga ti, awa an da du wutu. An maxa daga ti an butu. Alors que pourtant kebe kundu an ga dabari sasa kundu. Junubun ta ŋa yere, sere ma da ɲaxe ga na kori gemme. Man pa bara ɲaxe kori gemme. I kori gemme a tan, toran kasa wa ɲaxen kamma. An kori ho fahamunu, a xuranda nan da ɲaxe ken di torono. I ya na torono, maxa yaxare ke wara. An ga na yaxare ke wara, an pay junubu ɲa kitta, an carno ku xana junubun kita, an dan ke moxo de, an pay here ɲana, an ni bogume kamma. Xa ke yaxarin bane ken ga no, fo ganta da na ken toxono. Ken xa na lo jurun laga de, amma xa tina ɲa suxe ŋa, boli ma nan da ke denge dore, gemi gemu ɲanda ken denge. Ma problème ɲama ken denge no. Wa su'alu thalith asara, ke su wo tammundin payi, a do sikkandi. Waliduhu awsa inda mawtihi alla yuqsama mirathuhu. Hati sara yigon fati. A be daga fatini a wosi nanti gana kara i ma sere wo sere ɲamari i gi xeyen taxandi. I na xeye kero kan naxa ha. I ma sere ɲamari de, i gana kara. Xa maxa modi suxiri. A gi xeyen taxandi. A gana, i gana awre be toxo, kore ke na naxa heti ken na buray. A ɲeme. Ya honi na buru, ya honi kore. I digamen ni ke ya. A fati, i da ɲaxarun ŋi maxa halle. A na yi kunta birene kake di. Kunta naxa ha kenta rono kun ferey. I ti na ken ɲa tirindi i habadan ke wosi. I na bagandi yaxe maxa ba, walla i maxa bagandi yaxe maxa, al jawab. O na ti axin dangane jaabi, rahimallahu abakum bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mawtana. Alla ga na hinne xa haba ke, na kummen ɲuruwa, na ne wonda da, a do silami huren cu lew. Nga hillandi be konno, an pa abadan ke wosi, wasiyatun batila, la tasihu. Ke wosi bononte ɲan. Kada xeyen taxandi. Kada xeyen taxandi. Alla tona xeyen taxandi, a kenti xeyen na maxa taxandi, xana ro naxa handi. Wona Alla diga me ɲa wutu. An pa ba haba xunni haqqe toxo. A wala xara. Erna hinnay, xa diga me ŋa tagay ŋa da Cheikh. Wonta ke wutu. Wona ke, wona xeyen laga mana taxandiya, walla nga mukunati, kari sake, a cabe laga batini, ay me andi xeyen taxandi. A ti ke yaxare do ke yaxare kunne ke ka, ko baganda ke way. Ta anda ke mugu ta me andi xeyen taxandi. An ga na xeyen mugu, kalle ɲaɲa, a ma kara hina, a ɲana xeyen ŋa kam moxo sa kana taxandi. An ga na xeyen ke mugu, ken taxa ɲana kaman ken ɲondiya. An baba ken di na buru, hadamaren men ken di na buru, kalle ŋa na tinto hibanen toxan ma. Tambonu ga ŋa ini bogadi. A da ŋa na lay an na wosi. I ga na fati xa na ke na burin pakke kini kari say. Ay, har ken xa maxa ɲi ken kari sagaruno xeyendi. A do an maxa ɲi ken na burin pakke ga n puno, an na buri toxonten taxandi sikkandi. Xa ga da ken putu, nanti kari me andi xeyen taxandi. A ti ga na fati da ga ɲa ke ka, ga maxa ke ka taxandi ku digandamu su, o nta hari baane wutu. O na ke ɲa, o na taxandi, i da ɲa, a ga na ɲi xayi me ga na gemadi. Ha, sa ke la ke baba fati. Awa, o manu hay terande maɲa. Awa, i ga i na kaptali, ɲa kaptali mbire en xote. O do gina ɲaxarunta me fahamu ba. Baba ga da xalisi be toxo na wasa taxandini, o na ro kan naxa ha kan ferendi. Hoho ga xene, a xa su ga na gemu ken digame di, paxille men tay. Bo xa honi xa na buren. Xa xa ba ken nanti koy ga na kara xa maxi xeyen taxan. A ga na taxandini ya, ma xa ga da modinun taxen kini. Awa, hillandi anti o nan duwanda salle ɲanan xotan maxa, amma salle ke tartibi siri. An ŋo ɲa ga na du wawa. O duwa ŋanda. Changement dabari. Ku digamu katta kahini me kammo. Mpaba xe. An pagara mpaba xe ɲa raga na tirindoyi. An ke nati xara an ke masallen to pita. Ke kanun te ɲa, c'est dangereux. Ho tanda junubun ci hannan gaba, fere ntay mona Alla kuta, a do taga ti ke ɲa, wona Alla ɲagana on kara tubun kamma. Xa ho tanda junubun wano, sirna ɲago kunga de. An ga lahi an do Alla sirena me wari. An ga lahi an ga na daga laxaran pudinna taxura kita, an na yanqara sire kita junubunu wano. Kun ŋa ra de. Kumpo hana hilla kappe. Hilla kappe. Jamu nga sere suya gendi an do kenda maxa kiɲa Alla. An do ho hon kiɲa Alla. A ganta kubenu kundum payrini ko. A ɲi doronku ɲagagan, sarna kutana ɲa, xarin kutana ɲa, a ɲi soro ɲa xasiru ɲigana, a konti manga tambi. Xa hilla kappe an da maxa kiɲa Alla. Hillandi sallambalaxu, kafiraxu ɲan. Sawdin kutu wando na ke ɲa. Sikkandi korte, barono kafiraxu mbabu ɲan. An ga na kawan callen dan cume. Tenin ŋa su an ŋa sumunu, alxamisa su an ŋa sumunu, daga hiju ŋa sine su, umura ŋa sine su. I ŋa hinna soro ɲa dabarene, i kortene. Ŋa na mugu yaxare bere muɲa hoyita, i na gira xanne ma. Yaxare bere me ŋa na kankobo. Paw, i na gira xanne ma. I na daga batti ba, jinna ŋatte batti bana ŋaray. An kama ŋa na ɲi an gotte ŋa ne kusa salle ke ke ŋara ke taro hijunu kudo umranu. An bay tabbini xawa. Hobe tana seren gan xawa nan paqilen to xay toɲaŋunde. Alla nta yan pana ken xaliya. Ke ɲeni toɲaŋunde problème. Golle be tana Alla kute be tana seren gan xawa nan paqilen to xadi bid'a. A ga ni tambi xa huɲa. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. I ga ti fofo da me fare ma dabari. Ala ba hinane. A ga na kundu ɲagani a wara de maxandu tampen. Nga kebe konnanda, o wa duwa ŋanda, xa here ɲanna sallen tartibiya. Fudayl ibn Iyad rahimahullah, tuwana Qur'ani ke goy. Sere wantara kota go i kawandi. A tanke an paba birin, a ti haba fati. A ti ke maxa sere be haba ga fati kawandi an daxanga. An ke paba fati, o hayan paba, he ɲa xibaren ŋa kundu. An ke hemma ɲa hoho ina nta ma sallen tartibi. Yelli Alla ga na an kanda katta sallen po timmanten po sabatinte ti Alla kallankaxu. Wa suwalu rabi'a asara kesu o tammunni mbadu naxatanni. A ti me ɲanŋe ɲani bambara ɲani. I da suwana kesu no ku terinkana. Maranta kesu ke konno soni gan xanne gedi yawa. Xa ga hoho ko namu ko awa. Ne fana nde bambara kane o. Nda me kosobe ŋame doni. An na mugu de. A ti yaxaru filli a ni maxa. I da yaxarin cikkandi yogo wari hinna i lemmu kabiyana maxa i da yaxi. Alla watu hinne ɲandira. Lahiyan pakkatin pagari a wa daga na ba. I na lahiya xobo ke ɲaxare di remmunda. Al jawabo na tanda jaabe mangana haqqe toxo de. Question ke di gelli banan bila kene banan paga dang. Question ku gabo ke bane koti hay ke. Ke a do ga taxa da. An ga da an question liti, an ke lun taxul. O ga ma sagandi kattanga su. Turun ke ɲananga. O na jaabini bi idinil malikil a'la. An na famuwa. A wa daga na ke, an na dabari, a wa daga na xa, an da maxa ka hadi. Nanti xo xa na tammise ke, xa n ka haji na tammise ɲa lahi, an ke na hobaga na xa na hobaga ni ay. An ba ne ra xo bono, an na ka handu i baraje nde ke lawa ɲana. Lahiyan dinan kahi lahiyan di ke ɲana na ɲa, a do ɲogome, soro ɲeri. Voilà. A ga linga na tammise bane ke, a na xa suwasa. Komi ke tanke mpaga hinne, surtout a ga na ya ken ni remmu ɲaga me kammano. A ba ni remmu ɲaga no. Alla watu hinne ɲaga dal yelle Alla ga na hinno daga duna do laxara. Wa su'alul khamis asara kesu tammunno karagandi ɲa hay. إذا قالت المرأة لزوجها. Yaxare ga na ti kiina da ŋa ɲi n da n ke lemme halle nta xa sarene. Watti xante, dogotoro ma kaba sare, pakki lemmente. Xa ti da n ke lemme halle nta xa sarene. Awa balli maxa yaxun xayi. A wi halle koyiniya. A ga bara maxa yaxun ŋa keta, har ga maxa ti keta i nta xa sarene. Banga da mugu ta kursin kolla ɲana. I yaqqen pay kuwa kamma de. A ga ma ɲi kundu. Sase ke hay njaabe mbane ya du ko aljawab. O na ti axi nangani jaabe. Jaabe ke be ga yere a ro genne a ga nta nan duwa. Nanti Alla ga na yaxare ke kanda kattanga. Yaxare ke kanda. Na sondome ncabatindi dinan kamma. Na bugu kuy kebe kunda ga simma kamma. Na sondome muga kamma. Na xayanda. Bawo a ga na ni an ga da hinko moxo be, hinu ku hilli banu be su nta dagana. Na sareyen toxono. Pourquoi? À quelle condition? Pour que a ga sareyen toxono. An ta dagana. Nan kuma yaxu ŋa ni halle ko yanga saxura na mara maxa texe ŋa tiga xusira. An ta dagana. Hilli kabante ɲa. Xo be gari nga tanda jaben to maxa ira ganta duwanŋe. Bo an ken nan ke xibare jabe ŋa ɲimme maxa. Ke jaben de pendi buru. Yaxaren da xullen ko nda i nta xa sare nanda. Yaxaren da xuranda ŋa pampara a nan kuma yaxun ŋa sawran ŋa. Ke jaben du ndembe de. Ke jaben du ndembe. An gan xa hobe ɲana yere. An xuranta xati xayen ŋa. Komi Alla nta ɲana. Alla ga nta ke ɲana keta. An ga kebe munda. A na Alla kittendi. Arna yaxare ke na koppa kattanga, nan kanundi kattay, na xa toxo dome an ga ke ɲa munda. A ga na Alla ga nandi yaxare ke nta changer ne. Arnan kilumbo ga kamma nan tuma ɲinta na ma xura intin xullen pakatinga, nan ŋara jaxa yaxare be ga n pasay. والسؤال السادس عشر. Ke su wo tammu no tummunni. I gol ɲanga dingira, i go Europe wa ɲini. I gol ɲanga dingira, i go selin karira. Ire watini wujunu karagi selinŋe, ire wa karni kota bane noxondi. Sere be ya gol ɲanga no, awa wujune sere baka. Selinŋu kuma siɲani xursini. Aha. A daga ina kuncelunŋu i gaba walla ma daga ini yiga al jawab. Honati axi nangani jabe lasilinŋani kebe kitabe ganko aya gani al yahudiya no nasara i xursindi ho a daga wona i ga soxi enta yere tuwano mbal. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Ma'ida aya. Ta'amu kebe ga aya ga hayro daba'ihum ya. Nasaran kursindi ho na yigana hontay. Yahudin kursindi ho o na yigana hontay. Xa a ga na xuran nan tina kursiniya. A ga na yiga kati ngolla ɲani. Ke lanta yigene. Ken paga ɲa ko wannati hatu. A ɲa ko takkindi ho. A ɲa labo ɲani maxa ba, a ɲa masiɲa ba, ndimina gurusini ke ɲa. A ga na i ga gurusiniya, wara wa yigana. Fofo ndey. Nga hillandi be kon nanda. Nkiya ma kon, nkiya ntorompe konti kedi ba, ma ɲa ntorompe. Na danga ti wujunu karagi selinŋe kota bane noxondi. Hey, min nan timme do, Haji Ata wage digamen ŋa, jaga wuru France. Na bugu lamoy kantoro Gambi, o ga hijun ŋa. A ti ke ma saxay ma selinŋe me wata ge honu kudi gaboyen ŋa wa. Ada kengo dangane hiju ke walla umra selinŋe be ga bini Saudi, selin xabane be gano, selinŋe be ga bini, selinŋe be ga sorone. Ken ɲa nda kaba ku nanti ma selinŋe me wa tagi honu kudi gaboyen ŋa ba. Amma n xa na nke wa wujunu karagi selinŋe kotandi. A ga nta wasene ken bay ga kun noxun bane ya. Selin karra ta tagara wa ɲini jamanen kara bane. Gongama ala hala. والسؤال السابع عشر, ke su wo tammu no ɲorni ɲa hay ke a ti di kinani su, i su na groupe ke adi. Anda mugu de. Awa. Yo. Bon, i da mugu ŋa nga tini, yaxaru be ni do kinanu ŋa Europe, i n pata kinanu kelli hillini. Yaxare ŋa ne i wo maxati kara, a ga na hoho ɲa ken yaxare da, yaxaru ku benu ga France, Europe keta, downtown warno kende keta. I ga tini ma kine ke ga na kemme ɲaŋi xa da. Tinga ti yaxarun nan pakki toxono tonŋun ti maxano. A ti da ken mugin fatawandi. Xa i na mundana, tirminde be gi maxa sasa. Ken ni ke hay France. Ka hiti fe, golle fe. Pakkille men ti maxa. I kina gana iramen xobo i tenne kebe da kara, walla teppuwa gana xoba da, walla montoro, walla telefo. Duruwa ŋi maxa i ni kina tirindana kemme gobi ga da ba. Ba anti ke maxa. I nta gol ɲaŋa. Kayi ti he pakkille menti maxa. Al jawab. O na ti jaabe ndanŋa, o na ti jaabe ŋa, a da ɲi ŋa na ke nan ke su terenga. Nda sagandi katta xaranbanta i nan dana wara katta ya ma jare ŋa ke rono sittini, parce que o dalla ke jaabini, xa ɲille ni misini xa ɲille arno sitti ke di kudo a suna faydan tallan kita. Na tanda ŋani, haqqe ŋa maxa nan kina tirindi, ho ŋa mpaju ga hobey. Kebe ga nta maxa ŋala hay. Irame, teppu, hari xalisi haqqati di me, a daga nan kina tirinde. Pourquoi pas? Hari yaxare ŋa na ga goliɲaŋa fo ga maxa. A ga ma kori i gonna ho kiniya nan tin kinan na ke kiniya. Soro benu yaxu ŋa goliɲan xawa na honne kinaya. Na ɲaxa kota di me, na ɲaxalini tay. Na yaxaren juti kuyen ŋa, a na xanuyen ɲa talla litini. O fili hadisi tahadu tahabu. Hadisen ti xa da me ku xa na me xanu. Xanuye, o de ma konno. Nanti ti digamu kari an ga na ku mugu sire o zerey. Awa, a unhu ta xa maxa saxay. Sere ŋa na ti ke daga hiju mi ga ri ni i ma tampi, a da ho kota. Sere ŋa na ti da tuwaxu mundu mi ga kitta i ma tampi, a xa da ho ko kundu ŋa ta. Sere ŋa na ta na yaxun pilli sumbani maxa hari sondomen pon noxo. An ke nan tara, aha, no hari, an na daga mpaju, xa maxa saxay. Sere ŋa na tanda yaqqen da yigo saraba da yaxare saraba sumbani maxa ay, ke digame xa wa tagaye ŋa, o na yigo kuwa munda. Sere ŋa na tanda sere be yu kunu ba nti kunu ba sumbani maxa. Ku digamu karagi tangene mugu sere be an kalluga he, an na dara garna. An kalluga na ti, aha, an tongono, an tongono, ani ke digan condo men noxondi ke ŋa di. Yaxare nanti an kina tirindi foyi, an na faransiya kayitin tammaxa, gollen tammaxa. An ga na lahi irame be yi, a tunga da laga gan tammaxa, an kina tirinday. Ke mati basu wa keyde. Basu nta keyde. Basu na maniya, an ga da waran kina ga da hoho bo kitere nan na ta na me ko banda. Basu ke hayran kunne. Basu ke hayran kunne. An kina ga na hoho xubante ne kira kara. An ga cina na me xeyanda, a na me xuban xadano. A na ni kemme ŋa maxa, an paju yimmen tay. Ila ɲaxare, wala le ɲaxare. Nda faranci ɲa. Nda faranci ɲa, in salbateri ma yaxaren ti maxa. Nda faranci ɲa ndi ɲaxe, ɲaxumba, mbilla ga taxunu kara. Nda faranci ɲa ndi, in faranci nga yaxare, ɲaxaru ŋa kara. Donc, ke hay xibare ye kundu sasa, lawatini, an ta xoti na ke tuwaxundi. An kina tirindi, fo gan tammaxa. A na doro ken xobanda, tepunu xobanda, na do maxa wara manga na wari bire be, a ga na ho xobante na, na ta na me kinan kay, an da toxoɲa. Donc, balima akh, tonŋu funci lemme, kartuŋu na nta xa maxa yere. Sabunu benu, sabu xoore be ga ke sabunu. An na mugu de, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A ga yaxaru yogonu walla ke, i ga kinanun tirindini hoyi. Nanti ke xobin xada, na yi tey mbane ŋa na yi kara. A sabu xoora hana be ga no na ko nan dangani suxe. Suxe ɲan. An de mun ne xare ke men kahiya. Toɲaŋunde ɲani, a do sagoɲaŋoye, a do bakkataxu, i gondante i nen kamma. Ndaragana. Manni ngara ken ko ho hana. A ra wa ɲi na handirindini hoyogoyi, a hajunday. A ga da wari an ga ra xey kitera nda bane yani. A ga na ti xallen xa. Sabu hillandi be nga ti xadan ke moxon taragana, to ŋun ta xa maxano. Xibaru benu ga an ken kitten di kundu sasa, an ken be ga ra kesi o kiriti. Xibaru benu ga maxa an ga di kitan kina maxa Faranci noxonde, a na yi a ga n punante inne key. Alla wi haqqen konno. An na mugu yirame ba, teppu ba, xeyinde ba, a su ndaro tiga xusiye ke. Tiga xusiye ga an ken ga kitta, an te ni nga hari ken jakkan kitta. Kono nta sappen ken ko toxay. O maxa sappen xiri mappen, o maxa sukuru, o maxa sukurun xiri ɲukurunga. A di mena fay. Ke hay kara manki na ganari, xasu sikki na xati a na yille, sina mu ma ga an ke maxanu. A ga ta ku ka taxandini, a ga ɲero kendi. Kendo, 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 kendi me wa thalitha. Nga sikkandi, hobe nga tanda ke moxon taragana, to ɲangunde ɲani. Est-ce que a ga na ɲi an ga ma kore, a ga na hoho ɲa keda na me ɲanganda. An ga dungi nan nan boga nan le ka hay Afrique. An do Alla, an ga dungene ba. An nan bogu, an na likka hay Afrique xa suna ɲero hoho di. An ka dungene. An kine me da sagu simene ke ŋa wo. Ngiya hay ken konno yere, Tamba yere, nta xunte ngani yere. Nanti bogu an na likka hay ke kara. An ta saga kono. Korno sappe ɲongon toxe. Xan ke ma hi wara xa kuɲa xarin dambuyi de. Yaxaru benu ga sikiro kinanu batte. Nda hi wara xa kinanu way. Man ni go ŋa ke su koy ni xaren ŋa de. An ke lanta ho ke ina mara mun na kara man ka gu mare ŋa na du. An bane na ke xodi su cemu wayi tati. Non be jonkol yengani. Daga na an na xiri. Ke ga na walla ke, an ta walla imme amene. Xayi go ha, mbaga da ke xobande ne ɲa. Ke mondoro, ke portable. An ni me an suxe ndalangile. Xa to ngunde yaxaru maxa de. An pa jungana yi hobe i go maxa, a tirinay, mafi yugu maxa xana xa. Harangane goliɲanga, an naxa hanga i go ŋa. O tini xana me de ma kompe luwayen karaɲa. Faransi o su wa boxon. I go ngolli yaxare ngolli, y a pas de appel. Xan ke ŋa resa ŋuttu, an ŋa njurnen pontana, an ki na gana giri katta wakansi ŋa ga waxande be xobono na hallante innen ŋa, an na ti magana kuɲira wumenun xobanda, moli lemme su gana ncaga duna noxondi a saxunda wure mawasi, wallahi ndala me fo, amaga tanda jaga nangar kebe ko keɲani, toɲaŋunde ɲani axi. Amaɲa. Kesu suxe, wa su'alu 18. Kesu wo 18, i ro ti kagu ɲaxare. I ma ɲugu soyi. Kire suturi. I ma hayba. I ma wara. Golle ke yagunda i merega siri. Hi halle ke da xibaru ku jaga, i di jaga, i di jaga, i da gani jaga sere sabari nte a heti. Daga yaga na ko jaga ma ɲiga tenku. Ke yani harenga, ke yani gara tawara yaxeri. I ke yille katti girra i sa harra. Sino hilli ga timi i da here ɲa i da kiɲa duwa. A gari, i tara ha, an bagari ku jamanu nan nan moxontu. Ku jamanu maɲa de. Na yaxaren monondi uccinne. Na yaxaren kasara uccinne. An nan kidun toxonnu surtout i kewa kaptali fillandi. Ay yaxare kewa kaptali fana. I kewa kaptali fillandi. Na mugu de, mais xare ke ana fillandi, je kaptali fana, ko Yesu nari boga ina bi to na xari nga maxa dono. Ari halle i da gani i gara killu benu wara maxa. I da gani sere sahante heti. Sere sahante heti. I da kada moxo moxo i koray. I da gani sere yani ama tenku yaxarin tangante be. Ma kota yogo hobe gari tallanto i da gani yaxun dabari ga duguta. A tangaranti hakka i wara, inda katta sere be gara wi hakka. Gelli ken digame do sana ga bito hilli siyunta dangini la ganta gajanga. Yo. Vraiment dan ke digame ke, a dan kuɲa ngollu. I wa taxunu i wi njaben duk. Al jawabu nati axi kede nga hobe konno jabe. An message ke nga ɲa joppana an ga ti awa nga modin kuɲini. Yo keta duramba su fe. Kembire alli sehe ke joppa. Mbayda nga ti ko duramba su fe. Na simma kenke mbay ɲini ko diga moxo ɲata. Xa ba su daga ke ya turi. An na ro ke si duramba na simma kenke mbay diga moxo ɲa. Jangirante a moxo lenki alhamdulillah lenki mbaso. Ana ma hari haga. Walla yaxaru kunde gilli gunnendi tampinde. Gele gele soxoba i ga jimme. Nderi ma huture gunnen moxo toranta toranta gunnendi. An ga ri toxo ɲimme. Ke gemba diga moxo ɲayta. Wa fani nga hinandi be konnana Allah gana kiti kebe axi kembane a ɲana. Ke ngana ga ngari yaxare ke wutu amma ɲi xusoyi. Anta anda xibaru ɲaga anda ɲi sere tangante he. Amma ga wa kende ngene terra i keta. Terra ke kare ga ɲa moxo moxo terra ke angara wunta. Kare ga ɲa moxo moxo a yagu manga karo su wame kamma. Ma famuwa, a ga da ke diga be konanda kundu sasa nan jalla ganti hakkan ni wara inna ga dangi hakkan di buru yere. Koro maxa me biranton kari. O maxa me biranton kari. Xa ganta nda simmana, xo an ga tangi njaben du, kunda simman pajum paydo, nan du wanda bane. Xo ga giri ke bane question nga moxo be. An pamu nana ndu wanda yaxare ke na jikkun cirondi. Ke ngana ga he. Ke kite mbangante ɲa, nanti i gonni sugande ɲa di yere. Yaxare nga ke ali hala, ama tenku mara ke nga ke digame ko nanda. I gonni sugande ɲa, a ga ro yaxare ngara dene ay, adi i dimin nando i hammi. A ra ganta i ga assalamu alaikum. Xa yaxaren xanu ngani sere maxa, hinu yogo non pinkini. Nda simman ken pajum pay. Ondu wa yaxare ken ciro da Allah laga yaxare ke Allah na sirondi. Na jikku laga na sirondi. Na ga toxo dome ke ɲa gallinganda. Na warjaxa tubu nga kallen kane. Allah gana ke hammi do, ke hammi bogan kamma. Wa su'alu tasi'a asara ke so tammundo kabundi. I billa ga terene, i gidanda yaxare mundi da, a ɲa sabu ga ini terendi ro Faransi. I dan ke ɲaxare faren kara ke ɲa maxa. A jeniya i halle, ma ga wari jaxene. I ma koni ke da i medu mi ga muku ga tina sare, i de xare ŋara. A be go kande a di remme ke daga. Yaga da mugu kubito ke haqqati nanti gida kebe gal yaxare ke yaxida. I gida ti wada gana yaxare ke remme ŋutu i dalli bo i na buri lemme ɲani. I ke ande yaxare ke mundi da. I ke na burenta bonno i daga na wutuwa i dalli. Awa, a ti pourtana toxo i gida ke yimme kundu, farende mi kalla a yimme maxa. A yimme dano xolli yimme ɲanŋe ɲakke. Ke ɲaxare sare, kine ke ma wara. Lemme ke haya maxa a dan, a ke lemme Allah i nan xoto hara yimme remu. A su watu kat nanti i gida remme ɲan. Ama here ɲana kelli ti a na ti wi ke remme ke, ke yakke ke remme ke ritini. I haga la i haga na mali golle ke i na ke ɲa kada, nan dambilla ga sikidi ke remme ke batte ŋa wo. A ɲimme remme ke be kangare ku, nan da here ɲana kelli ti. Ay ma kada hina de, i ti na jabe ke, hi ke sagundo wure, al jawabu nati axi ke la, la tarudda ala akhika bi dhalika. Maxa ken diga ko na an gida da. Ken ni diga mure ɲa. A na fitina ŋa la xana xa. Ke yani ŋa tan na maxa ke ko na da. Illandi ho be ga ni ŋa tan na maxa ke ko na da. A ma ɲa ho hoy an gida a siro an da de. A da xara ke yaxinda an da. A da an tere ndi allo Faransi. An ga no ho ho kita Faransi ke ta Allah ga da sabu ɲa an gida ke. Wa thalitha, sabu sikkani be ŋa tan na maxa non jaabi an kina ke. Ke lemme ke be ŋa na muko ŋa me ɲanŋe ɲakke, a da war jaxandi ma ga sar. Ken kina ma wara wo. Ken kina ma wara, lemme ŋa maxa dono. A daga na wutu kamma. Naxa tandi be ŋa tan na maxa ke jaabi an kina yi, gida xoore, an na maxa ke jaabi an gida xoore place ɲa xoore ni. Gida xoore na haban place ɲa sakkantan ken dan ke gide me. A siranda da ɲa xinde dan deren. Wa khamisa hi kargandi be ŋa tan na maxa ke jaabi an gida xo sere gantu daga rutu. Masket. Anta to an xa ho ho garnan xa kita an ŋuyun kutten noxon. Ke ya tuwano ŋa kamana me lebu ti me golli surunŋa. Nda bugu ti Ibn Mas'ud. Tati sere gana, sere lebu ti junu. Sere gana, sere gana, mugu diga me ke me wo. Na mugu tuwano go ay. Nanti sere be, hari sere ngana sugi wulli yaxare. An gana kama lebu ti ken ŋa su, nanti ke, i ke a ra genna mana. An ke ma wullen cugu, a ti wa kanna, an xa maxa wullen cugu, o nan billa ga kalla. Xoro maxa me baji ti me hi burun ku ŋa tan. Soninko ndiga me de nan maxa so i gu deppey, baw a ma xoro. Allah wa konna da ŋida, demine ke wara maxa riti. Nana wari mbutte ɲani mbini, a ɲa ti Allah i durxoto, o maxa wara me, manna sere siru ŋaray, walla xa kawunu. A gana ke karta ta tamariniya, xirisen na yayi, a wara nari, an na xullen ko. A mari tanken da, a gari ti me da, an jammun tarnay, xanta me xene. A ɲime. Wa suwalu isruna kesi wa tambillani ɲa hayaran kun. A ti i kina rotiya. I da ma dalla me kamma ganta xa su hirigin xawarata. Sino Europe wa. A ken ŋa jamane, i ke wa jamane tana. Bo i ɲi xaranŋa, i wa bigani sara non banŋe. Wa cedi gu taxaranŋe ŋa, i da gollen joppa. I haga da xanu i na kompe ɲamundu i kina ke ga jamane kebe an girino alli sagata ke dingira yeren kunne. I sara non ti maxa ke ɲa dabari. I maxa ken dabari. I ni kina wara. A ga na ri i di kina su ɲa i kun maxano, i su ɲi me kammano. I ti Ala, i ti ke ɲagunte ɲani. Sere di i kalli, i kallunu xara wa ɲi me kamma kammoxo. I da xibaren koni i kina da. I kina ti awa ke ɲagani an carno nga baranna kompe mundu. An ke ta here ɲana an nalli. An ga mari su, i kene xene tana mundu no ande. I hira, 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 hira ta ko kun. An carno mbara, i kelli, an nan bogi kamma, i da an nan ɲame kamma. Bo, aha. I ke xara toxoti me kundu cagana yaxundi i bane kot. Mandu ke tan kelli, walla mi kena yaxare tana mundu. Al jawab. A na ti jaabe ŋa, a ke le ɲaxare, ke jaabe ntu nte ɲaane. Daga n kiina sagata. An ga ya tunu ŋa maxa ŋa xanne mugu, daga n kiina sagata. Ke lasili ŋa ni ke be yaxare ɲa, daga ni kiina sagata, daga n kiina sagata. An ga ma dunŋe daga n kiina sagata, so an kiina gara ke be ko, lo juru ɲaana a ga maxa ken kare. A ra nta toxo kundu. Haro ga na ti a jewo digaame ke konno hina xo nanti an ga mari su ina yaxare tana mundu. A du ma jewa konno yimme wo. A ra koni haqati ɲime kat. Amma nu kun xamali mana nan digo ŋono ko, an ken nan toxoy kuma, ko na ken na barna, an dan mata ga na ɲi kahi ga nta maxa Europe nu, kahi ndala mine ke maxa na ɲame kam, har ken ɲimme gollen xota ya. Ken an ɲimme an daga nduro ya abada ya gundi, an da ɲaxe lanta hesene, moxo be gan xawa, a xawa ya gunu meyi, ali halanu mpa yimi ga tambi. Yaxaru yogonu ga Mali ni hobeyi, i remmu ku maxa latiya, yaxaru ku yogonu remmu ku an cikki wore, i gi financene. Yo, a ga na ɲi keta, an ta na nge mbane keta de. Alla me ga na sikke ŋo gila ya ga n financene. An ba walla an dagi kinan kaɲari. An dagi kina sagata, an ga ma dunge daga na sagatu sagata su an kine ga ra kebe ko on ta jaragini. Xa ga me mun nda Alla na ga yella yaxu ke ga nta bogu, an nan daga sagata. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kono ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken kabin, an ken kabe go teringa o go munguro kallenga. تمر الليالي go men da kenya kanda yere. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Kota suxa garu hobaga ŋuyunga, hobaga njembenga, hobaga mpakatinga, an ɲimme wo ken toxo. Kat wo xortin sino kunan dangi. An da famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, ay baka ŋuyen. Subhana nda ke ɲa kanda, a ti تمر الليالي, a ti urunga dangini, بنفسي, i di ɲonkinga dagana, parce que kota suga dangi. Hobaga ɲonkinga, ومالي, hobaga inna buren kaya, a ti فيا قوم ما لي, en coro, mani xabonen keninga, harsa, عن الموت سالي, harsa nkiga mungunu kalle.